aux amis inconnus. C'est vrai. Je l'ai dédié aux amis inconnus. À vous, les étrangers en qui je sens des proches. Rivaux de ceux que j'aime et qui m'aiment le plus. Frères envers qui seul mon cœur est sans reproche. Et dont les cœurs au mien sont librement venus. Comme on voit les ramiers sevrés de leur voilière, rapportés sans faillir par les cieux infinis. Un cher message aux mains qui leur sont familières. Nos poèmes parfois nous reviennent bénis, chauds d'un accueil lointain d'âmes hospitalières. Et quel triomphe alors, quelle félicité, orgueilleuse, mais tendre et pure, nous inonde, quand répondent à nos voix leur écho suscité, par-delà le vulgaire, en l'invisible monde, où les fiers et les doux se sont fait leur cité. Et nous la méritons, cette ivresse suprême, car si l'humanité tolère encore nos chants, c'est que notre élégie est son propre poème, et que seuls nous savons, sur des rythmes touchants, en lui parlant de nous, lui parler d'elle-même. Parfois un vers, complice intime, vient rouvrir quelques plaies où le feu désire qu'on la tisse. Parfois un mot, le nom de ce qui fait souffrir, tombe comme une larme à la place précise, où le cœur méconnu l'attendait pour guérir. Peut-être un demi-vers est-il venu vous rendre, dans un éclair brûlant vos chagrins tout entiers, ou, par le seul vrai mot qui se faisait attendre, vous ai-je dit le nom de ce que vous sentiez, sans vous nommer les yeux où j'avais dû l'apprendre. Vous qui n'aurez cherché dans mon propre tourment, que la sainte beauté de la douleur humaine, qui, pour la profondeur de mes soupirs m'aimant, sans avoir à descendre où j'ai conçu ma peine, les aurait entendus dans le ciel seulement. Vous qui m'aurez donné le pardon sans le blâme, n'ayant connu mes torts que par mon repentir, mes terrestres amours que par leur pure flamme, pour qui je me fais juste et noble sans mentir, dans un rêve où la vie est plus conforme à l'âme. Chers passants, ne prenez de moi-même qu'un peu, le peu qui vous a plu parce qu'il vous ressemble. Mais de nous rencontrer ne formons point le vœu. Le vrai de l'amitié, c'est de sentir ensemble. Le reste en est fragile. Épargnons-nous l'adieu.